Mam przyjemność powitać Państwa na kolejnym spotkaniu dyskusji Polskiego PEN Klubu. Dzisiaj gościmy wydawców, dwóch wydawców i działacza kulturalnego białoruskiego, którzy działają już dzisiaj w Polsce z tego powodu, że jeden z nich był oskarżony o działalność i wydawanie literatury ekstremistycznej. Drugi zaś był jako filozof białoruski, organizator i uczestnik niezależnych wydawnictw kulturalnych, między innymi Kolegium Białoruskiego i Uniwersytetu Latającego w Białorusi. Również był nękany przez służby bezpieczeństwa w Białorusi. Witam zatem pana Andrzeja Januszkiewicza, przepraszam, przyjaźniłam od lat z rodziną Januszkiewiczów. Pana Pawła Barkołskiego, filozofa i owego badacza, organizatora, uczestnika niezależnych inicjatyw kulturalnych w Białorusi i tłumaczkę, panią Joannę Bernatowicz. Ja się nazywam Beata Stasińska i byłam przez wiele lat wydawcą. Obecnie prowadzę agencję literacką i mam doświadczenie jako redaktor, współredaktor podziemnego, solidarnościowego pisma w latach 80. No i też przyglądałam się wówczas niezależnemu ruchowi wydawniczemu z bliska, już nie mówiąc o tym, że jak wielu z nas kolportowałam publikacje niezależnych wydawnictw w latach 80. Pan Andrzej Januszkiewicz jest historykiem, jest wydawcą, założył własne wydawnictwo, co jest w Białorusi ewenementem, ponieważ rynek wydawniczy, z tego co się dowiedziałam, rynek wydawniczy w Białorusi jest rynkiem państwowym, czyli de facto nie jest rynkiem, jest kierowany przez państwo. Pan był tym człowiekiem, który zdecydował się stworzyć niezależne wydawnictwo. Co więcej, wydał pan 200 książek w języku białoruskim, zarówno, jak rozumiem, autorów białoruskich, jak i wiele tłumaczeń, od noblistów po Harry'ego Pottera. Słyszałam też, że podpisał pan umowę ze Stephenem Kingiem. Tak, niedawno. Niedawno, gratulujemy. Co jest nie tylko czymś rzadkim, ale też pokazuje, że w pańskim programie wydawniczym chce pan znaleźć publikacje dla różnych czytelników, stworzyć wydawnictwo o charakterze ogólnym, czy tworzy pan wydawnictwo o charakterze ogólnym, gdzie są książki zarówno dla młodzieży, dla dzieci, jak rozumiem, i dla czytelników literatury faktu. Spotkał się pan z oskarżeniem szerzyciela literatury ekstremistycznej. Co to jest literatura ekstremistyczna w rozumieniu władz białoruskich, to zaraz spróbujemy sobie opowiedzieć i zdefiniować. Był pan aresztowany i zdecydował się pan emigrować, wiedząc, że nie będzie pan mógł prowadzić działalności wydawniczej w takim zakresie, jak pan sobie to wymarzył i zaplanował. I tę działalność postanowił pan prowadzić w Polsce, ale myśląc, jak rozumiem, o dystrybucji i o dotarciu ze swoimi publikacjami, czy z publikacjami wydawnictwa Januszkiewicz, bo tak się nazywa wydawnictwo, do w miarę szerokiego kręgu czytelników, co, jak rozumiem, nie jest łatwe. Co my wiemy z doświadczeń oficyn emigracyjnych polskich, które działały po 1945 roku poza granicami Polski.
Pan Paweł Barkołuski jest badaczem, organizatorem, jak rozumiem, życia kulturalnego na obczyźnie dzisiaj i Uniwersytetu Latającego. I jest pan również organizatorem Festiwalu Książki Intelektualnej Pradmowa. Jest pan autorem książek, publicystą, tłumaczem i wykładowcą. Miałam jeszcze taką informację, że stworzył pan Instytut Książki na obczyźnie. Czy to jest zgodne z faktami, czy nie? No, ja był jednym z tych, kto долучил się do jego zastosowania. Ja вибачаюся, я буду odkazywać po białorusku i to będzie białoruski głos na dzisiejszej zустрічі. Byłem jedną z tych osób, która przyłączyła się do powstającego Instytutu Książki Białoruskiej. A kiedy to miało miejsce? Коли коротко, то конференція по заснованню Інституту книги білоруського відбулася літарально ў гэтым годзе, на пачатку гэтага года. І гэта было мерапрыемства, куды запрашаліся розныя удзельнікі з усіх бакоў, і выдаўцы, і перакладчыкі, і аўтары, і крытыкі, рэдактары, крацей все тыя, хто удзельнічаюць у літаратурным працэсе так ці інакш. І, канешне, мы бралі за ўзор у нейкай ступені польскі інстытут książki, але відавочная розніца паміж намі, што ўсё ж такі польскі інстытут książki гэта арганізацыя, якую моцна падтрымлівае польская дзяржава, а беларускі інстытут кнігі пакуль што незалежная грамадская арганізацыя, якая наўрад ці можа разлічваць на нейкую дзяржаўную падтрымку, і гэта хутчэй нізавая ініцыятыва. Konferencja, na której powołaliśmy ten Instytut Białoruskiej Książki, odbyła się na początku 2023 roku. Przy utworzeniu tej instytucji brały udział różne osoby zaangażowane w proces wydawniczy, od wydawców, przez tłumaczy, autorów, krytyków literackich. Owszem, braliśmy trochę jako wzór Polski Instytut Książki, ale jest tutaj duża różnica, ponieważ Polski Instytut Książki to jest organizacja wspierana przez państwo, natomiast w przypadku Białoruskiego Instytutu Książki nie można absolutnie mówić o takim wsparciu i tutaj się różnimy. No, Instytut Książki w Polsce jest instytucją publiczną, która podlega Ministerstwu Kultury. To jest zasadnicza różnica. Ja bym tutaj widziała raczej podobieństwo do Instytutu Literackiego w Paryżu, który tak mi się wydaje. Proszę pana. Ну так, магчыма, канешне, нам на розны ўзор арыентавацца, пакуль інстытут кнігі арыентуецца на вырашэнне асноўных праблем, якіх вельмі многа назапасілася ў нашым літаратурным, ну, шырэй, да, кніжным поле. Гэта праблемы і выдання кніг, і перакладаў, і графікі кніжнай, то бок там вельмі шмат праблем. W tym momencie nasz instytut zorientowany jest na rozwiązanie takich podstawowych problemów w sferze wydawniczej, typu wydawanie książek, tłumaczenie książek, a nawet opracowanie graficzne. Czy to znaczy, że członkowie tego instytutu mieszkają w wielu europejskich krajach dzisiaj, czy są to głównie dzisiaj rezydenci w Polsce? No de facto гэта зараз мультыдзяржаўны праект, таму што
у розных краінах зараз знаходзяцца людзі, і хтосьці нават у Беларусі рызыкуе заставацца да сённяшняга дня. Але, канешне, большасць удзельнікаў Польшы і рэгістравацца гэтая інстытуцыя мусіць быць у Польшчы, будзе зарэгістраваная як адмысловая арганізацыя, таму што ў Беларусі, зразумела, яна зарэгістравацца не зможа ў дадзеных варунках, а у Польшы можа быць ёй прыязнае асяроддзе для того, каб працаваць. W tym momencie tak, jest to organizacja, w której zaangażowane są osoby z wielu państw, z różnych krajów. Nawet niektórzy w Białorusi podejmują ryzyko, żeby się zaangażować w tworzenie instytutu. Natomiast rejestrować tą organizację chcemy w Polsce, ponieważ w Polsce są do tego sprzyjające warunki, w Białorusi oczywiście nie ma takiej możliwości. Czy to znaczy, że dzisiaj jeszcze nie możemy mówić, ilu członków liczy Instytut Książki? Czy już? Ну так, трэба разумець, што гэта пакуль хутчэй ініцыятыва па стварэнні інстытуту кнігі, калі з юрыдычнага пункту гледжання разважаецца. Гэта яшчэ не зарэгістраваная арганізацыя, і там пакуль ёсць проста ініцыятыўная група, каманда адмыслоўцаў, хто гэта робіць. Калі гэта ўжо будзе у юрыдычным полі замацаваны праект, там можна будзе весці размову пра далейшую структуру арганізацыі, членства і гэтак далей. Z pewnego punktu widzenia jest to dopiero inicjatywa, jest grupa założycielska, natomiast gdy uzyskamy osobowość prawną, wtedy będzie można mówić już o pewnej strukturze konkretnej tej organizacji. Rozumiem, o strukturze i o sposobie gromadzenia członków, tak? Bo to też jest tutaj ważne. Aczkolwiek o strukturę to chciałabym się zapytać, bo jak rozumiem, jeśli będą tam i autorzy, i pisarze, i redaktorzy, i tłumacze, i graficy, i wydawcy, to taka organizacja wymaga jednak jakiegoś podziału zadań, tak? To jest dosyć zasadnicze, zwłaszcza, że na ilu wydawców by pan liczył jako inicjator Instytutu Książki? Ну, вось не хацелось бы на сябе толькі коўдру перацягваць у гэтай размове. Вось пан Янушкевіч побач са мной, ён таксама прымаў удзел у гэтай канферэнцыі па стварэнні. І мы там, дарэчы, абмяркоўвалі пытанне, ці мусіць выдаўцы знаходзіцца ў складзе арганізацыі, ці гэта будзе трохі такі, магчыма, у будучым карупцыйны кампанент, бо арганізацыя прэтэндуе у тым ліку на тое, каб шукаць і раздаваць грошы на выданне новых кніжак. Ну, але гэта, я думаю, яшчэ ўсё будзе адпрацоўвацца ў працэсе. Нам зараз галоўнае вырашыць арганізацыйныя пытанні і пачаць працу нарэшце. Pan Januszkiewicz też brał udział w tworzeniu tej organizacji i rzeczywiście podczas tej konferencji, spotkania założycielskiego zastanawialiśmy się nad udziałem wydawców, zwłaszcza, że głównym celem tej organizacji będzie, czy organizacja pretenduje do tego, żeby pozyskiwać fundusze na wydawanie książek, więc jakby w tym momencie najważniejsze dla nas jest rozwiązanie różnych spraw organizacyjnych i rozpoczęcie już działalności. Ja rozumiem, że zadania są olbrzymie i trudne, bo tak jak słyszałam, w 2022 roku możemy mówić o kryzysie księgarstwa w Białorusi. Wówczas zdecydował się pan na otwarcie księgarni, a Służba Bezpieczeństwa postawiła panu zarzut upubliczniania literatury ekstremistycznej i musiał pan zamknąć tę księgarnię. Czy zdecydował się pan na jej zamknięcie? Może pan trochę więcej nam opowiedzieć o tym doświadczeniu i zatrzymaniu książki ekstremistycznej? No, ja nie zamykał księgarni, po prostu u mnie nie było wyboru. Ona nie mogła działać i to w ogóle ona pracowała tylko 7 godzin.
Ja nawet tak żartem myślałem, może trzeba zgłosić się do księgi rekordów Guinnessa, tak. No. A w ogóle, jeśli ja tak krótko powiem o taką ogólną charakterystykę tego rynku wydawniczego na Białorusi i prawdę pani powiedziała, że w ogóle jest to rynek państwowy, ale jeszcze bardziej jest ważne to, że ten rynek na Białorusi jest zdominowany przez Rosję, przez rosyjskich wydawców. I to bardzo dobra lusterka, sytuacja na rynku wydawniczym w Białorusi, gdzie dobrze widać, że nawet jakiejś tam okupacji Białorusi nie trzeba, no już wszystko jest załatwione. Dlatego, że 90%, no nie wiem, może nie 90, może 80% książek idzie z Rosji, oczywiście w języku rosyjskim. I skład, ilość wydawnictw białoruskich, jak państwowych, tak i niepaństwowych, było bardzo mała. Formalnie tam można zobaczyć liczby, cyfry, nie wiem, tam, że ich tam, każde wydawnictwo tam, jedna, dwie setki jest na Białorusi, coś wydaje po białorusku, ale faktycznie no, nawet w najlepszych latach dobrze, jeśli to robiła jakaś dziesiątka wydawnictw. To znaczy białoruska książka, i mianowicie książka, która wychodziła nie od państwa, zajmowała bardzo takie małe miejsce na tym rynku wydawniczym. A w zeszłym roku i ja to nie od razu uświadomiłem, reżim Łukaszenki zaczął no, taką totalną atakę, jak to u nas nazywa się, zaczystkę tej przestrzeni wydawniczej. W ogóle, jeśli mówić o tam moim wydawnictwie, to wszystko zaczęło się nie od aresztu i zamknięcia księgarni, a wszystko zaczęło się w końcu marca, że nas wywalili z biura. Nam powiedzieli po prostu niespodziewanie, że w 3 dni my powinny opuścić pomieszczenie, gdzie znajdowali się 7 lat. A to był jakby prywatnie, my wynajmowali to biuro i ono służyło nam jak taki showroom, można powiedzieć, jak faktycznie sklep, jak księgarnia. I my tak i nie dowiedzieli się w tych czasach, skąd to idzie, dlaczego nas o tak... To znaczy to biuro i ten showroom był wynajmowany od prywatnego właściciela, prywatnie, tak? Tak. Ale jak no, już potem ja dowiedziałem się, że no, był sygnał z samej góry, tam z administracji prezydenta i z Ministerstwa Informacji, że my powinny zostać na ulicy bez biura. Dlaczego była zwrócona taka uwaga? No, jak okazało się przez tam 2 tygodnie, że nie tylko przeciw nas jakieś takie represje robią się, a u 2 wydawnictw, też białoruskich, odebrali na 3 miesiące
licencję wydawniczą. O, i tu trzeba na pewno powiedzieć, Co to jest licencja wydawnicza? żeby państwo wiedziało, w ogóle państwo białoruskie działa po takich wzorach radzieckich. A państwo na pewno pamięta tam czasy PRL-u, kiedy też książka liczyła się niebezpiecznym, ideologicznym produktem. I u nas u władzy, mnie zdaje się, czysto mechanicznie taki pogląd na książkę i został. I zawsze, to znaczy u nas nie można po prostu założyć wydawnictwo i wydawać książki. Trzeba otrzymać specjalne zezwolenie od Ministerstwa Informacji. Żeby otrzymać to zezwolenie, potencjalny wydawca powinien iść na specjalny egzamin i szczerze mówiąc gadać jakieś bzdury. Co jest treścią egzaminu właśnie? No co tam, jakby formalnie treścią egzamina, czy ty znasz, co to jest arkusz autorski, czy ty znasz jakąś terminologię poligraficzną, czy trzeba opowiedzieć jakieś szczegóły z ustawy o sprawie wydawniczej. A, czyli egzaminują jednak ludzie z jakimś doświadczeniem wydawniczym. Nie, proszę pani, tak wyglądają te pytania na egzaminie. A w rzeczywistości ten egzamin to jest filtr, gdzie ciebie chcieli sprawdzić, kto to jest, dlaczego tobie to trzeba, wydanie książek czy nie książek, w ogóle co to za facet. I kiedy ja szedłem na ten egzamin w 2014 roku, to mnie po prostu zapytali, jakie książki ty chcesz wydawać. Ja wtedy chciałem wydawać tylko książki naukowe, historyczne, a u nas jeszcze wydają licencję nie prosto na wydawnictwo, a jeszcze na wydanie książek z różnych żanrów, to znaczy Czy są edukacyjne, czy specjalistyczne? da, w licencji powinno być napisane, że ty będziesz wydawać tam literaturę piękną, czy jakąś rozrywkę naukową, prywatne przedsiębiorstwa, jeśli one nie są związane z państwem, nigdy nie będą wydawać literaturę religijną czy podręczniki. To jest monopolia państwa. No bo wszędzie podręczniki najlepiej sprzedają się, na tym można zawsze dobrze zarobić. To samy stabilny biznes w branży wydawniczej. I takie jak ja tam czy inne tam wydawnictwa prywatne nigdy nie otrzymywali. Czy nie zdają tego egzaminu, jak chcą wydawać? Nie, prosto o podręcznikach nawet nie myśli i wszystko na tym. Rozumiem. No, to Ale pan miał konkretny zarzut i konkretna książka była, powiedzmy to, zaaresztowana, prawda? W tym 22 roku, a mianowicie to były Psy Europy, tak? no nie Bacharowicz. trochę nie tak. W ogóle taka historia moich tych kontaktów z władzą po 2020 roku zaczęła się w styczniu 2021 roku. Niespodziewana do nas przyszła policja finansowa do biura z obszukaniem. Okazało się, oni szukali wydawców symboliki narodowej. I ktoś im powiedział, że
że my to robimy. I nam zablokowali na pół roku rachunki w banku i my tylko przez trzecich osób mogli działać. A w kwietniu 2021 roku był nadrukowany nakład tej książki Algierda Bacharewicza Psy Europy w Wilnie i my wieźli ten nakład przez granicę i niespodziewanie, nie wiadomo dlaczego, na celniki konfiskowali ten nakład i on do ostatniego czasu po prostu leżał u celników. No nie, była zrobiona ekspertyza i dziwnym czynem ta książka pierwszy raz w historii tak najnowszej Białorusi książka z literatury pięknej była przyznana ekstremistowskiej, to znaczy nie historyczna nie non-fiction, a mianowicie literatura piękna. 17 maja zeszłego roku, przez jeden dzień, kiedy była zamknięta księgarnia, Knichełka, aresztowali mnie i współpracownicę księgarni Nastę Karnacką, która tutaj znajduje się z nami. No, to znaczy oni oczekiwali jakiegoś momentu, żeby przyznać tą książkę ekstremistowskiej. Na pewno Państwo zapyta, dlaczego to oni wszystko robili tam przeciw księgarni, przeciw wydawnictw. No, na Białorusi wyglądają represje tak, że z początku wzięli się za liderów politycznych, potem za partie i ruchy, za partie polityczne, ruchy społeczne, potem za te organizacje non-government, tak? Potem wzięli się za dziennikarzy, no a w 22 roku okazało się, że i przyszedł czas i na branżę wydawniczą. A co za tym idzie też na cały rynek literacki, jak rozumiem, bo pisarze chcą gdzieś wydawać książki i są... Jakie strategie tutaj pisarz białoruski może uprawiać? Żeby jego książka nie została zaliczona do literatury ekstremistycznej, prawda? Żeby jego wydawca nie był aresztowany, jego konto wydawnicze zamknięte w banku. I żeby nie czekać, nie wiem, domyślam się czasami miesiącami na ekspertyzę Ministerstwa Informacji, czy zaaresztowana publikacja jest ekstremistyczna, czy nie. Czy tutaj życie pisze rozmaite scenariusze, i jeszcze jest jedno pytanie, bym do tego dołączyła, czy przypadek takiego zaaresztowania książki jest nagłaśniany przez media Łukaszenki? Bo to wtedy ma też taki wymiar taki propagandowy i zastraszający, jak rozumiem. Czy o tym, co się stało z wydawnictwem, z Pana wydawnictwem pisały gazety i media, czy nie? Nie. Media dużo pisali, i państwowe, i niepaństwowe, ale ja chciałbym zwrócić uwagę, że niewypadkowo to wszystko zaczęło się po początku wojny w Ukrainie. Kiedy te działania władzy stali bardziej radykalnie i można powiedzieć, że oni pokazali swój twarz. Pokazali swój twarz, że jakby w takich podstawie ich zachowania, podstawie ich ideologii leży ta idea ruskiego świata,
ruskiego mira i wszystko to, co nie odpowiada rosyjskiemu punktu widzenia, to jest przeciw dzisiejszej władzy, przeciw reżimu Łukaszenki. I to znaczy, że kultura białoruska, jak i media białoruskie niepodległe, ale mianowicie kultura białoruska robi się takim naturalnym wrogiem tego reżimu. Żywa kultura białoruska, a nie ta martwa, taka, która gruntuje się tylko na jakichś folkowych zasadach, takich folkowo-radzieckich zasadach. Kultura, no, Łukaszenka, jego reżim baczy kulturę narodową tylko w takich barwach. A coś takiego współczesnego, takiej modnej, prestiżowej kultury białoruskiej, do której by szła młodzież i nie tylko, to naszej władzy jest niepotrzebne, to jest wrogie zachowanie. No, вот. No, rozumiem, ale tutaj pytanie do pana. Co robią pisarze białoruscy w tej sytuacji? Bo niektórzy byli przyzwyczajeni do tego, że wydawali książki w wydawnictwach wyłącznie państwowych, bo ich nie było. Sytuacja w Polsce była taka jeszcze w latach 80., że nawet pisarze, którzy podpisywali listy protestacyjne, którzy wypowiadali się przeciwko władzy komunistycznej, nie wszyscy na przykład wydawali w wydawnictwach niezależnych, podziemnych, tak zwanych samizdatach, tak? To była ważna decyzja, prawda, czy się wydaje w wydawnictwie emigracyjnym, czy się przekracza tę granicę, czy nie, licząc się z tym, że się ogranicza jednak zasięg dotarcia ze swoją książką, bo te nakłady emigracyjne z konieczności nie były duże i państwo też stoicie też przed podobnym problemem, tak? Jak i do jakiego czytelnika docierać. Najtrudniejsze jest oczywiście dotarcie do czytelnika w kraju waszym, tak? No i jak ten czas mają przetrwać pisarze, którzy myślę, że będą za chwilę w większości wydawani w wydawnictwach emigracyjnych, tak długo jak reżim Łukaszenki będzie się w Białorusi utrzymywał. Jak to wygląda ze strony tych, którzy przynoszą książki do wydawnictwa, tak? Albo zastanawiają się nad tym, co robić w tej sytuacji. Ну, пытанне вялікае, паспрабуем тады кароткімі эпізодамі. Значыць, сапраўды гэта сітуацыя існуе ў беларускай культуры ўжо даўно. Калісьці саюз пісьменнікаў беларускі, ён вымушаны быў раскалоцца на две фракцыі. Адна была прадзяржаўная, а іншая была хутчэй такая незалежная. І іх розніла стаўленне да палітыкі дзяржаўнай у галіне культуры і наогул да палітыкі дзяржаўнай. Tutaj to jest bardzo duże pytanie i odpowiem w kilku takich epizodach. Po pierwsze, ta sytuacja utrzymuje się już od dawna. Niegdyś Związek Pisarzy Białoruskich rozpadł się na dwie frakcje. Pierwsza propaństwowa, a druga raczej taka niezależna i różnica między nimi polegała na stosunku do polityki państwa. Відавочна, што прадзяржаўны саюз пісьменнікаў меў прэферэнцыі выдавацца ў дзяржаўных выдавецтвах.
пісьменнікі, прадстаўнікі іншага саюза былі збольшага пазбаўлены такіх магчымасцяў, ці мелі іх вельмі абмежавана, і вымушаныя былі ісці да незалежных выдаўцоў, якія, дзякуй Богу, былі. Іх было заўсёды немнога, асабліва актыўных выдаўцоў. Сапраўды, адной рукі на гэта звычайна, двух рук звычайна на гэта хапала. І нават у лепшыя часы гэта была непростай справай для беларускіх пісьменнікаў. Oczywiście członkowie tej organizacji propaństwowej, pisarze, mogli jak najbardziej liczyć na wydawanie w wydawnictwach państwowych, natomiast pisarze zrzeszeni w tej drugiej organizacji byli pozbawieni takich możliwości lub były one znacznie ograniczone i zmuszeni byli zwrócić się do wydawców niezależnych, którzy istnieli, choć było ich mało. Właściwie takich aktywnych, takich, którzy rzeczywiście działali, było niewielu i można ich w zasadzie wymienić na palcach dwóch rąk. Сёння сітуацыя, канешне, выглядае куды горш. Ёсць пісьменнікі, якія фактычна беларуская ўлада прызнае экстрэмістамі. Ёсць пісьменнікі, якія вымушаны эміграваць, каб зноў-такі не патрапіць пад крымінальны пераслед нейкі. І відавочна, што для іх літаратурная дзейнасць абцяжарваецца іх знаходжаннем у эміграцыі і ў больш складаных умовах. Але нават і тыя, хто застаюцца ў краіне, яны таксама ў стрэсавай сітуацыі, бо мусіць альбо пісаць у стол, альбо працаваць з невялікімі wydawnictwami, якія яшчэ засталіся на поле. Obecnie sytuacja wygląda o wiele gorzej, ponieważ faktycznie wielu pisarzy uznanych za ekstremistów było zmuszonych do emigracji, by uniknąć prześladowania i więzienia. Natomiast dla pisarzy, którzy właśnie są na emigracji, wydawanie książek obecnie w ich sytuacji jest dużym obciążeniem. A ci, którzy zostają, również są pod wielką presją, bo zmuszeni są albo pisać do szuflady, albo wydawać swoje książki w bardzo niszowych wydawnictwach. На сёння мы можам сказаць так. Па-першае, дзякуй Богу, паўстаюць новыя выдавецкія праекты за мяжой. Ну і вось Андрэй Янушкевіч гэта прыклад, які выдавец не здаўся ў гэтай сітуацыі, а прыехаў у Польшу, адчыніў сваё выдавецтва. І такіх некалькі ёсць праектаў, якія ўжо пачалі працаваць. І ёсць яшчэ не ўсе праекты выдавецкія зачыненыя ў Беларусі. Ну, правда, 5 дзён назад, напрыклад, зачынілі выдавецтва з метра Коласа. Таксама адзін з такіх фарпостаў беларускай кнігі. Але яны таксама там пакуль не здаюцца і нават зачыненыя, гатовыя яшчэ 5 кніг выпусціць, пакуль у іх там пераходны перыяд. Вось, і, напрыклад, дзейнічаюць яшчэ такія выдавецтвы, як тэхналогія, то бок выдавецтвы, якія яшчэ могуць выдаваць беларускія кніжкі, і пакуль гэта застаецца, ну, нейкі яшчэ шанс для беларускіх пісьменнікаў унутры краіны ёсць. Tutaj tak, po pierwsze dzięki Bogu powstają nowe projekty wydawnicze za granicą. Przykładem jest właśnie Andrzej Januszkiewicz, który nie poddał się, działa w Polsce, a z drugiej strony w samej Białorusi przykład zamkniętego 5 dni temu wydawnictwa Zmitiera Kołasa, to takiego ważnego, bardzo dobrego wydawnictwa, które już jest zamknięte, ale jeszcze w tym okresie przejściowym planuje wydać 5 książek. Jest też na przykład wydawnictwo Technologia, więc są jeszcze ci, którzy ciągle mogą, działają w kraju i mogą jeszcze coś wydać. Але агулам, канешне, сітуацыя з распаўсюдам кніг сёння непростая. Людзі, канешне, са складанасцю могуць атрымаць доступ да кніжак, якія выходзяць за мяжой. Натуральна, гэта кладзецца пакуль збольшага на іх саміх прыязджаць там у Варшаву ці Вільню,
пакупляць гэтыя кніжкі і прывозіць да хаты. Многія гэта баяцца ўжо рабіць, таму што агулам вялікі ўзровень ціску на грамадства, асабліва тых, хто чытае па-беларуску. Тым не менш, такая магчымасць існуе, і ёй можна карыстацца, мы дасюль карыстаемся. І плюс ёсць яшчэ адна істотная розніца паміж савецкімі часамі і сучаснасцю. Dystrybucja książek też jest bardzo trudna dziś w tej sytuacji. Z trudem czytelnicy z Białorusi z trudem mogą uzyskać dostęp do książek wydawanych za granicą, czyli muszą po prostu kupować te książki albo w Wilnie, albo w Warszawie i coraz częściej się boją przewozić je na Białoruś, ponieważ jest nacisk, presja jest w kraju coraz większa, ale taka możliwość wciąż jest. Jest jeszcze jedna bardzo ważna różnica pomiędzy obecną sytuacją a sytuacją w czasach sowieckich. І гэта розніца ў тым, што сёння кніжка існуе не толькі ў традыцыйным цвёрдым фармаце, да, ў фармаце кнігі папяровай, яна існуе яшчэ як электронная кніжка. І вось, канешне, у Беларусі рынок электронных кніг вельмі не развіты. Наш чытач не вельмі прывучаны спажываць і чытаць электронныя кніжкі, але, в прынцыпе, гэта той канал, які цяжэй за ўсё забараніць, які цяжэй за ўсё кантраляваць дзяржаве. І ёсць такая думка, прынамсі у мяне, што калі нават будуць зачыненыя фізічныя каналы, каб кнігі маглі там паступаць, ну, дзяржава наша можа, як Паўночная Карэя, зачыніць там все межы. Калі не будзе фізічных магчымасцяў, застанецца якраз электронная кніжка і магчымасць купляць новыя цікавыя беларускія кнігі праз электронныя крамы. I ta różnica polega na tym, że obecnie mamy nie tylko tradycyjny papierowy format książki, ale też książki elektroniczne. Co prawda rynek książki elektronicznej w Białorusi jest obecnie mało rozwinięty, ale jest taka możliwość. Jest to kanał, który trudno jest kontrolować, którego trudno jest zakazać, więc myślę, że nawet kiedy te fizyczne kanały dystrybucyjne zostaną zupełnie odcięte, to pozostanie nam książka elektroniczna. No tak, i książka elektroniczna może być przygotowywana w Polsce, prawda, i dystrybuowana do Białorusi. Ale z tego, co pan mówi, jest tutaj pewien margines, może nie wolności, ale ryzyka, bo to nie jest tak, że tak jak to było w komunistycznych czasach, wydawca z każdą publikacją szedł do cenzury i dostawał zgodę na opinię cenzora i zgodę na wydanie, a ministerstwo określało też nakład książki i dystrybuowało papier do wydawnictw. A tutaj mówiąc nawet o wydawnictwie niszowym, to znaczy, że autor może tam pójść i wydawca, nie wiedząc jaki będzie dalej los książki, może podjąć ryzyko i wydania książki w małym nakładzie. Może ona zostać zaaresztowana, mogą być różne sposoby zniechęcania wydawcy do prowadzenia działalności wydawniczej. Ale tutaj jest jakieś takie przeciąganie liny cały czas, z tego co widzę. Przy oczywiście ciągle realizowanym planie kolonizacji Białorusi przez język rosyjski, to było, jest i to jest zadanie kiedyś w przyszłości do zerwania z tą polityką, zakończenia jej. Natomiast nie jest tak, że ten rynek jest całkowicie kontrolowany. On jest kontrolowany na etapie, jeśli dobrze rozumiem, dystrybucji głównie. Czy jestem w błędzie? No i oczywiście jest atmosfera zniechęcania i też straszenia.
potencjalnego wydawcy, czy istniejącego na rynku wydawcę. Proszę mnie poprawić, jeśli źle rozumiem. Ну, я думаю, тут мы з Андреем зможемо адказаць кожны са свайго боку. Я бачу сітуацыю так, што, канешне, дзяржава пакуль не кантралюе ўсе магчымасці. У тым ліку тое, што сёння кніжкі можна выдаваць нават без выдавецтва і без ліцэнзіі. Ёсць сервісы накшталт Редеро, там, якія дазваляюць самому сваю кніжку звярстаць там і выдаць. Усі гэтыя каналы яны, канешне, перакрыць не ў стане, але, канешне, зачыніць, забраць выдавецкія ліцэнзіі, не даць магчымасці працаваць беларускім кнігавыдаўцам, гэта яны могуць. Я наогул захапляюсь беларускімі выдаўцамі. Гэта святыя людзі. Гатовы ставіць іх у кут і маліцца на іх, бо вы зразумееце, тыповы наклад беларускіх кніг у незалежных выдавецтваў быў прыблізна 200 асобнікаў. Разумееце, на краіну там, з 9 мільёнамі чалавек 200 асобнікаў кніг, і гэта лічылась нормай. Калі 500 асобнікаў, гэта лічылась вау, хіт. Вось Андрэй, адзін з нешматлікіх выдаўцоў, хто трошкі змяніў гэтую тэндэнцыю, паказаў, што па-беларуску можна выдаваць кніжкі там і на 1000, і на 5000 асобнікаў. І гэта будзе прадавацца. Але агулам, канешне, сістэма кніжнай дыстрыбуцыі ў Беларусі, яна як бы штучна дзяржавай кантралюецца так, каб там было вельмі цяжка працаваць, асабліва з беларускай кнігай на беларускай мове. Myślę, że tutaj i Andrzej, i ja będziemy mieli tu swoje zdanie na ten temat. Oczywiście państwo nie kontroluje na razie wszystkiego, bo przecież można też wydawać książki w ogóle nie zakładając wydawnictwa, nie uzyskując licencji. Są serwisy, które pozwalają opublikować książkę zupełnie samodzielnie, ale państwo oczywiście może i zamknąć wydawnictwo i pozbawić licencji, i zabronić działalności i uprzykrzać życie, więc dla mnie, ja jestem zachwycony białoruskimi wydawcami. Dla mnie to są święci ludzie, których należy postawić na ołtarzu i modlić się do nich, bo proszę sobie wyobrazić, że taki średni nakład książek w Białorusi, białoruskich wynosił około 200 egzemplarzy w 9-milionowym kraju. To była norma. 500 egzemplarzy to już było w ogóle bardzo dużo i to można było uznać za hit. I właśnie niezależni wydawcy, Andrzej Januszkiewicz, zmienili trochę tę tendencję i udowodnili, że można książki białoruskie wydawać w nakładach 1000 egzemplarzy, 5000 egzemplarzy, więc że one mogą się sprzedawać i że jest to możliwe. Ale tak ogólnie rynek wydawniczy jest sztucznie kontrolowany przez państwo i ta dystrybucja jest poddana absolutnej kontroli państwowej. No i zdarzają się jeszcze przypadki wycofywania książek z bibliotek, z tego co słyszałam, w momencie kiedy albo pisarz jest nacenzurowanym, albo Ministerstwo Informacji dochodzi do wniosku, że książka jest z gatunku literatury tak zwanej ekstremistycznej. Czy to prawda? Tak. Książki zabierają się nie tylko z bibliotek, ale też z państwowych księgarni. W ogóle u nas zawsze były takie reguły gry, że państwowa strefa wydawnicza żyje sama sobie, a niepaństwowa strefa, te niezależne wydawnictwa, żyją sami sobie. To znaczy żadnego poparcia ze strony państwa, żeby jakieś dotacje, finansowanie, jakieś wsparcie nieobowiązkowe, tam materialne, wyrażone w pieniądzach,
można powiedzieć, nic takiego nie było, bo dla reżimu Łukaszenki literatura, a nie tylko literatura, to można w ogóle mówić o kulturze i o historii na przykład. To wszystko jest interesujące tylko ze względu ideologicznego, że kultura powinna obsługiwać państwo w tej strefie ideologicznej. Rozwój kultury sam w sobie, no, to nie jest zadanie dla państwa Łukaszenki. No. Dlatego było takie zachowanie. Także tak, my spoznali z początku i wygnanie naszych książek z bibliotek, z księgarni państwowych. Jeszcze coś sprzedaje się w księgarniach prywatnych, ale wydawać nowe książki, tym bardziej takiego ostrej takiej społecznej treści, no teraz na Białorusi po prostu niemożliwe. Jest to niebezpieczne. A ja mam jeszcze pytanie dotyczące tego stopnia kolonizacji poprzez język rosyjski. Bo to jest ważne, bo to pozwoli nam zrozumieć, do jakiej liczby czytelników uderzacie panowie i ze swoimi jako autorzy i jako wydawcy. Jak duża jest populacja nie tyle mówiąca po białorusku, tylko czytająca w języku białoruskim? Bo jak słyszę, ile godzin języka białoruskiego jest w szkole tygodniowo na przykład? Nie, no jeśli brać szkołę, to no, Mniej jak rosyjskiego. no mniej jak rosyjskiego, ale powiedzmy w porządku. Dzieci uczą się języka białoruskiego. Problem w tym, że to jest bardzo formalistyczne. No, dlatego, że po tym, kiedy to dziecko wychodzi na ulicę, to język białoruski nigdzie nie przyda się. Starszy języka rosyjskiego. A jeśli w ogóle mówić o audytorii czytającej, to ja mogę... Przepraszam, precyzyjnie chodzi o rynek białoruskojęzycznej książki. To jest jaki procent w ogóle rynku książki w Białorusi? No ja mówiłem, że gdzieś 10-15%. 10-15% i to trzeba mieć na uwadze też te książki, które wydaje państwo no, w jakichś tam swoich metach. A tak jest całkowita dominacja książek z Rosji i w języku rosyjskim. No ja na przykład jeszcze rok temu żyłem w takiej iluzji, że nic ze mną nie zrobią w planie zamknięcia wydawnictwa, no bo jak oni mogą zlikwidować wydawnictwo, które tam nigdy w polityce nie było, ono wydaje Harry Potterego, no opinia społeczna będzie przeciw. A okazało się, że naszemu państwu jest to absolutnie obojętnie. I zachowanie wygląda tak, że nie będzie tam Harry Potterego po białorusku, nic strasznego, przeczytasz po rosyjsku. I takim kształtem Białoruś stanowi się prowincją, jak to było w XIX wieku w Imperium Rosyjskim, prowincją Rosji, niestety, obiektywnie mówiąc. No tak, ale to też jest... Мог бы додаць. Як я і казаў, вось той праўладны саюз пісьменнікаў, ён працуе і в прынцыпе і некаторыя дзяржаўныя выдавецтвы накшталт мастацкай літаратуры, яны дасюль выдаюць кніжкі па-беларуску,
большая частка з іх, канешне, другасортны прадукт, другаякасны, але ну, часам там трапляюцца таксама добрыя кніжкі, час ад часу. І гэта такая вось якраз 10-15% тая частка, якая можна называцца беларускай, але сапраўды палітыка дзяржавы такая, што нічога моднага, нічога сучаснага, нічога прывабнага для чытача па-беларуску выдавацца не павінна. Tak, jak już mówiłem, ten propaństwowy Związek Pisarzy działa wciąż. Są też takie państwowe wydawnictwa, jak na przykład Mastacka Literatura z długimi tradycjami i one wydają książki po białorusku, chociaż w zdecydowanej większości są to książki drugorzędne. Są też i dobre tytuły i właśnie ci wydawcy odpowiedzialni są za to 10-15% białoruskich książek, ale wśród tych książek nie ma nic, co by było modne, co by było współczesne i co by było w jakikolwiek sposób atrakcyjne. І сапраўды у Беларусі зараз вялікая праблема вось з гэтым рускім мірам, з тым, што русіфікацыя вельмі моцна ідзе. Нават працэнт беларускіх школ за часы кіравання Лукашэнкі яны скараціліся на 10%. Зараз толькі 10% беларускіх школ, школьнікаў, да, беларускіх школьнікаў вучацца па-беларуску поўнасцю. Да? Не проста беларуская як замежная мова 4 гадзіны на тыдзень. I wielkim problemem jest też właśnie w kontekście tej rusyfikacji to, że za czasów obecnego reżimu procent uczniów białoruskich, którzy uczą się wyłącznie w języku rosyjskim wynosi obecnie, w języku białoruskim obecnie wynosi tylko 10%. To są ci, którzy uczą się tylko w języku białoruskim, bo reszta uczniów ma taki przedmioty w języku białoruskim i jest to 4 godziny tygodniowo. Od czego to zależy, przepraszam? Czy są szkoły tylko z nauczaniem w języku białoruskim, czy to są szkoły w jakiś sposób niezależne? Jak ten system edukacji działa? Do jakiego stopnia jest zrusyfikowany? Да найвялікшага стопню. Зараз вось тыя 10% вучняў, што вучацца па-беларуску, гэта на больш як на 90% вучні сельскіх школ. Гарадскія дзеці амаль не маюць магчымасці вучыцца па-беларуску. Гэта свядомая палітыка русіфікацыі, якую ўлада асабліва нават не хавае. Яна скіраваная на тое, каб беларуская мова і культура ператвараліся сапраўды ў скансен. Вось у музейны археалагічны экспанат і каб паступова гэта ператваралася ў сапраўды філіалы рускага міра. Jeśli chodzi o ten system edukacji, to jest zrusyfikowany w największym stopniu. Z tych 10% uczniów uczących się po białorusku 90% uczęszcza do szkół wiejskich, a w szkołach miejskich dzieci są niemal pozbawione możliwości nauczania w pełni w języku białoruskim. Jest to świadoma polityka władz, słabo przez nie nawet skrywana. Robią wszystko, żeby białoruska kultura, język, żeby zamienić ją w skansen, w jakiś muzealny, archeologiczny eksponat. То бок вось калі мы сёння кажам, што ў Беларусі, ну палітыкі беларускія дэмакратычныя кажуць, што ў Беларусі сёння акупацыйная ўлада, пытанне не толькі ў тым, дзе стаяць атрады расійскага войска, да, хаця і яны ёсць у Беларусі. Пытанне ў тым, якую палітыку праводзіць вось гэтая дзяржава. І гэта палітыка, гэта не нацыянальная палітыка, гэта не палітыка нацыянальнай дзяржавы. Гэта палітыка, якая фактычна, якую мог бы праводзіць акупацыйны ўрад на часова заваяванай тэрыторыі. Палітыка таго, каб прывесці гэтую краіну да падпарадкавання больш моцнаму суседу.
Dlatego jeśli dzisiaj białoruscy politycy prodemokratyczni mówią o tym, że dzisiaj nasza władza jest władzą okupacyjną, to tutaj nie należy, kluczowym pytaniem nie jest to, gdzie stacjonują oddziały rosyjskiego wojska, choć one też u nas stacjonują, ale jaka jest polityka państwa, ponieważ nie jest to polityka państwa narodowego, lecz jest to taka polityka, którą mogłyby prowadzić władze okupacyjne, żeby podporządkować ludność silniejszemu sąsiadowi. Czyli ja rozumiem takie inicjatywy jak Instytut Książki czy niezależne wydawnictwo na obczyźnie. Właściwie to są organizmy, które mają budować na nowo, odbudowywać kulturę, literaturę i piśmiennictwo w języku białoruskim. W dzisiejszych czasach, w XXI wieku, jest taki pas transmisyjny jak książka elektroniczna, jak streaming, jak audiobook i to jest ogromna szansa dla tego, co robicie panowie. Jak wy to widzicie i jakie są plany na przykład wydawnictwa pańskiego w Polsce? No, na pewno tak nie można mówić, ale tak warunkiem sprzyjającym jest ten fakt, że za ostatnie 3 lata bardzo dużo Białorusinów wyjechało za granicę i to jest no, jakby nasza i potencjalna, i faktyczna audytoria. To wyjeżdżają tam najlepsi w planie intelektualnym Białorusini, te, którzy czy nie mogą za działań władzy mieszkać w swoim kraju, wymuszeni wyjechać z Białorusi, czy po prostu nie mają co robić przy teraźniejszej polityce w swoim kraju i znajdują sobie miejsce po całym świecie. I ja kiedy w lipcu zeszłego roku przyjechałem do Warszawy, to dla mnie pierwszą rzeczą było takie zbadanie rynku, w ogóle zrozumieć, a czy potrzebna ta białoruska książka za granicą, gdzie u ludzi inne problemy, że no, idzie ta aklimatyzacja, włączenie do innego społeczeństwa. Ale okazało się, że ten wstrząs, czy jak to powiedzieć, który był w naszym społeczeństwie w 2020 roku, to był taki wybuch szukania identyczności. Białorusini zechcieli być I odbudowę tożsamości. wolnymi i to poszukiwanie tożsamości ono wyrażało się i jakby wyraża się też w czytaniu tychże książek, że to nigdy nigdzie nie przypadło. To zostało i wtedy jakby takim pierwszym moim eksperymentem było wydanie książki George'a Orwella Ferma, jak to Folwark zwierzęcy, tak. I od razu ja wydałem nowy nakład Psy Europy Algierda Bacharewicza, no to taka można powiedzieć książka numer 1 od białoruskiej literatury w XXI stuleciu. I no jakby fakty pokazali, że te wydania korzystają się popularnością
No, там фольварк я 2 razy drukowałem po 300 egzemplarzy, a Psy Europy 1000 egzemplarzy i to było w październiku, tak? I już mnie zostało gdzieś kilkadziesiątków tej książki. To znaczy nawet tempo sprzedaży jest nie gorsze, czym w samej Białorusi. Ale czy to są tylko papierowe wydania, czy ma pan też e-booki? Te wydania tylko papierowe, choć już my zaczęli robić i wydania elektroniczne, one sprzedają się na Google Books. Będziemy to wszystko rozwijać. No, ale widzimy, że zainteresowanie jest i tym bardziej ja, mając kontakt z naszymi tymi, jak to u nas mówi się, siłowikami, naszą policją, ja rozumiem, czego oni bardziej za wszystko boją się. Oni jestem zdania, że Białorusin może coś potrafić zrobić tylko w Białorusi, że tutaj jest cudzy kraj, że tutaj my nie potrafimy być sami sobie, powinni gdzieś pracować, szukać jak zarobić na chleb i tylko w tym będzie wszystko życie. I ja nawet już teraz widzę po reakcji na swoje działanie w Polsce, jak tylko oni widzą, że tutaj coś dzieje się, że Białorusini potrafią rozwijać swoją kulturę i robić to lepiej, czym robi ta władza, która ma środki budżetowe w samym naszym kraju, to u nich zaczyna się szał. Oni zaczynają szaleć i mnie to bardzo podoba się. A to znaczy szaleć? To znaczy są ataki w mediach? Wariować, tak. Mnie niedawno tam w jednych takich propaństwowych, propagandystskich kanałach w tych mediach społecznych otrzymał tam tytuł idioty, i klauna, i jakoś rozmowa ograniczonego człowieka. To była reakcja na zawarcie umowy z Stephenem Kingiem. No, tak. I ja wiem, że to zaszczyt. Który to Stephen King nie zgadza się teraz na wydawanie swoich książek w Rosji. Tak. Dobrze, czyli mamy do czynienia właściwie z budowaniem powolnym elit białoruskich, poza granicami również, i przyszłych elit wolnej Białorusi, poza granicami Białorusi. Jak rozumiem, bardzo ambitny plan, pewnie obliczony, no, byle nie trwało to długo, czego bardzo panom i waszym rodakom życzymy. Czy też macie takie poczucie wielkiej misji i spotykacie się z tym, że ze wsparciem na przykład różnych organizacji w Polsce czy w Unii Europejskiej, czy jeszcze nie jest to czas zrozumienia, że jakby też w interesie Unii Europejskiej jest wspierać takie inicjatywy budowania białoruskiej tożsamości, wolnej myśli, niezależnej sztuki i w tym ruchu wydawniczego. Wobec tego nie ma obiegu myśli. Ну, тыя, хто змушаны быў выехаць з Беларусі, зараз трошкі сябе адчуваюць, напэўна, як польская эміграцыя з часамі Ежы Гідроіцаго і яго праект часопіса культуры. Бо сапраўды у нас часам такая удаецца місія ў галаве, што
Ну так, мы там тыя, хто мусіць зберагчы культуру, развіваць культуру, бо тым, хто застаўся ў канцлагері, ім цяжэй. No tak, w pewnym sensie ci, którzy zostali zmuszeni do wyemigrowania z kraju, czują się trochę jak polska emigracja w czasach Giedroycia, w czasach kultury paryskiej i rzeczywiście często w głowie pojawia się właśnie myśl o tej misji tych, których zadaniem jest ocalić kulturę, ocalić dziedzictwo. Але з іншага боку, канешне, шмат хто застаецца ў Беларусі, і мы не можам казаць, што у нас цяпер там две культуры асобныя. У нас все ж таки агульная адна культура, і мы працуем все на яе развіццё. Наконт падтрымкі, ну, безумоўна, пэўная падтрымка ёсць з боку Еўрасаюза, з боку асобных краін, тым ліку падзякуем Польшы за тое, што яна настолькі прыязная для беларускіх эмігрантаў. I z drugiej strony wielu z naszych rodaków zostało w Białorusi, więc i zainteresowanych budową tej kultury niezależnej, więc nie mogę też powiedzieć, że są jakieś dwie kultury za granicą, w kraju. Nie ma tych dwóch kultur. My wszyscy wspólnie pracujemy na jedną kulturę i oczywiście jest pewne wsparcie ze strony Unii Europejskiej, ze strony innych krajów, ze strony również Polski, której jesteśmy wdzięczni. Ну і натуральна, канешне, нам бы хацелася, каб гэтай падтрымкі было яшчэ больш, бо фактычна беларускае грамадства засталося сам-насам са сваімі праблемамі. У нас і раней фактычна не было дзяржавы сваёй, яна была як бы не наша, да? А цяпер яе тым больш у нас няма, і нам даводзіцца шмат што будаваць з нуля. І гэта пытанне, як можна развіваць культуру, і вось і інстытут кнігі, які вось быў заснаваны, скіраваны на вырашэнне гэтага пытання у адным з найбольшых кірункаў яе працы. І вось той фестываль інтэлектуальнай кнігі «Прадмова», які мы праводзім, які ў мінулым годзе прайшоў у Польшы, прынамсі ў двух гарадах, у Кракаве і ў Варшаве, яны маюць на ўвазе неабходнасць не толькі развіцця беларускай культуры, але прамоцыі беларускай культуры, як для беларускіх, так і для замежных audytorii. I oczywiście jest to wsparcie, ale oczywiście też chcielibyśmy, żeby było go więcej, ponieważ społeczeństwo białoruskie pozostało samo ze swoimi problemami. Wcześniej nie mieliśmy państwa, które moglibyśmy nazwać swoim. Obecnie znów brakuje tego państwa wsparcia państwowego i Białorusini zmuszeni są budować swoją kulturę od zera. I powstaje właśnie przed takimi organizacjami, inicjatywami jak Instytut Książki czy Festiwal Książki Intelektualnej Pradmowa pytanie o to właśnie, jak budować, jak tworzyć tą kulturę. W zeszłym roku Festiwal Pradmowa odbył się w dwóch miastach polskich, w Krakowie i Warszawie, i stawiamy sobie za cel zarówno konieczność rozwoju tej kultury białoruskiej, jak i jej promocję, zarówno dla odbiorców białoruskich, jak i zagranicznych. To jeszcze ostatnie pytanie, zanim Państwa dopuszczę do głosu. Czy można powiedzieć o takich twórcach, którzy są ambasadorami kultury, literatury białoruskiej dzisiaj na świecie, którzy są tłumaczeni i taką rolę zaczynają pełnić, albo jest nadzieja na to, że zaczną pełnić? Ну, я адкажу са свайго боку. Безумоўна, ёсць тыя аўтары, якія прадстаўляюць Беларусь на сусветнай арэне. Дзякуй Богу, у нас ёсць ужо цэлых 2 нобелеўскіх лаўрэаты.
гэта Святлана Алексеевич, вядомая пісьменніца, ну і Алесь Бяляцкі, ён хоць і праваабаронца, але вось недавно зусім выйшла яго кніжка па-беларуску, ягоных там успамінаў і ягоных разважанняў. Але, канешне, акрамя набелянтаў, ёсць і іншыя беларускія аўтары, якія прадстаўляюць культуру. Вось Альгер Бакарэвіч, якога неаднакратна сёння ўзгадвалі, ён перакладаецца шмат на якія мовы, і па-польску недавно выходзіла ягоная кніга, якраз у перакладзе на польскую мову. Ёсць у нас і іншыя аўтары, напрыклад, Дмітрый Строцаў, які вось перакладаўся таксама недавно і на скандынаўскія мовы, вось, і на нямецкую перакладаецца, і ёсць у нас і Владимир Орлов, які таксама перакладаўся на польскую мову. Толькі у нас ёсць, в прынцыпе, не так і мала аўтараў, якімі мы маглі б пахваліцца і сказаць, што яны твар беларускай, сучаснай беларускай кніжнай культуры. Але, канешне, хацелася б, вельмі б хацелася, каб і ў Польшчы, да, і ў іншых краінах беларуская кніга была не экзотыкай, а была звычайным і, магчыма, папулярным прадуктам. Tak, z pewnością mamy takich twórców, którzy są znani i reprezentują Białoruś na arenie światowej, tacy jak oczywiście nobliści, Światłana Aleksiejewicz, Aleś Białacki, który otrzymał Nagrodę Nobla jako obrońca praw człowieka, ale zupełnie niedawno ukazała się książka jego wspomnień i rozważań publicystycznych. I są i inni oczywiście autorzy, oprócz noblistów, wspomniany już dzisiaj Algierd Bacharewicz, którego książki były tłumaczone na język polski. Jest poeta Dmitry Strocew, niedawno ukazało się jego tłumaczenia na język niemiecki. Jest też oczywiście tłumaczony na polski, były jego wiersze. Władimir Orłow, którego książki też ukazywały się po polsku. Są liczni autorzy, którymi możemy się chwalić i którzy stanowią pewną taką twarz Białorusi, natomiast chciałoby się, żeby ci twórcy, żeby ci autorzy w Polsce i w innych krajach nie byli czymś egzotycznym, nie byli egzotyką, lecz autorami bardziej popularnymi. Ale niezależna kultura białoruska, pamiętam, miała taką wspaniałą forpocztę niedawno w Polsce. To były sztuki wizualne, świetne wystawy, które były tutaj w różnych galeriach od Zachęty Warszawskiej począwszy na Arsenale Białostockim skończywszy, pokazały bardzo nowoczesną, bardzo ciekawą sztukę współczesną, więc życzmy sobie, żeby te siły artystów i twórców białoruskich się łączyły i świat się o nich dowiedział. Tak jak stosunkowo niedawno dowiedział się o kulturze ukraińskiej, prawda? I wiemy z jakiego powodu. Nie życzmy sobie wojny. Czy macie Państwo do naszych gości jakieś pytania? Tak, albo... ja mam. Tak. Po pierwsze chciałabym zapytać pana Januszkiewicza, co znaczył przed 20 rokiem sukces wydawniczy. Najpierw pytanie do pana Januszkiewicza. Co znaczył na Białorusi sukces wydawniczy? To znaczy, jaki nakład był uznawany przez pana za sukces? Taki Harry Potter, to był jaki nakład? Nie, no ta książka jest wyjątkiem i on ciągle dodrukuje się, tak? I pierwsze wydanie Harry Pottera było w 19 roku i udało się póki tam wydać tylko 3 części i nakład każdej książki jakieś 6 tysięcy, innej 7 tysięcy, jak udało się. I to idzie ciągle zapotrzebowanie w tych książkach. Jeśli że mówić o takiej przeciętnej książce,
jakiś tam inny przekład, nie taki znanej książki jak Harry Potter, czy tam białoruskiego autora. Gdzieś tam 5 lat temu ja sobie postawiłem taki cel, że trzeba, żeby nakład był 1000 egzemplarzy, bo wtedy i ten koszt egzemplarza robi się mniej lub więcej taki normalny, no i w ogóle był taki postawiony cel, bo to Paweł tu powiedział, że były takie czasy, ten 14, 15, 16 rok, że 200-300 egzemplarzy książka z literatury pięknej wychodziła, a 500 to już był taki prawdziwy sukces. I ja powiem, że przy pomocy jakichś działań marketingowych i przy pomocy doboru tam samych książek, samych tytułów w 2020-2021 roku udało się wyjść na taki nakład 1000 egzemplarzy i on przestał być ryzykowny. To znaczy on mógł sprzedawać się, nawet taka książka, skażem bez sukcesu, rok, 1,5 roku, 2, ale ja już widziałem, że ten tytuł będzie sprzedany. No i jeśli nawet to było widać po audytorii, kliencka baza naszego wydawnictwa, to znaczy grono klientów, no tylko w 2020 roku wyrosła w 4 razy. W 4 razy i ten progres szedł dalej. To były różne grupy wiekowe, przepraszam, czy głównie... Tak, to były różne grupy wiekowe, dużo było młodzieży, bo no, Ale na ile to był sukces wydawnictwa, a na ile to było związane z ożywieniem społeczno-politycznym, które przyszło w 2020 roku? No bo wtedy... To było związane, to znaczy w ogóle ja mogę powiedzieć, że ja nie stawiał sobie takich celów, ale ja tak myślę, że okazało się, że ta nasza aktywność wydawnicza też posłużyła temu, że ta białoruska sprawa, to żądanie przemian w 2020 roku też miało jakiś wkład w to, bo to każda książka to jest taki, teraz ja to nazywam taki patron, to jest taka ceglina w budowanie tej narodowej identyczności. Po prostu Białorusi wspominają, rozumiecie, już od dawna Białorusini nie chcą być Rosją. Po prostu nie chcą. No, dlatego, że i swój kraj lubią i widzą, co dzieje się w Rosji, co tam działo się w Rosji i do 20 roku. I wyrastało to uświadomienie, że tak czy inaczej my mamy swoje państwo. Ale pytanie, a kto my wtedy, kim my jesteśmy? Jeśli rozmawiamy po rosyjsku, patrzymy na telewizję rosyjską i tak dalej. I tu zapotrzebowanie na tą narodową tożsamość bardzo wrosło i książka białoruska w tym bardzo pomaga. No tak jest. A jeszcze mam pytanie a propos festiwalu Prodmowa, o którym była mowa. Ten festiwal rzeczywiście był po raz pierwszy w ubiegłym roku, między innymi w Polsce, bo również w Litwie i w Gruzji, ale w gruncie rzeczy to jest też taki pendant do relacji białorusko-ukraińskich, bo zakończył się na tej linii skandalem. Co na przyszłość, tak? No bo jakby cały konflikt, jak rozumiem, poszedł o to, że białoruscy organizatorzy zaprosili rosyjskiego literata, prawda?
Co na przyszłość? I jakie są efekty, no, mówiąc najogólniej, napięć między białoruskimi a ukraińskimi literatami? Зараз стасункі паміж расійскімі і украінскімі творцамі складаныя. Яны былі складаныя і год назад, і цяпер. І вось хто ў тэме ведае, напрыклад, пра цяперашні скандал з эстонскім ужо фестывалем, дзе таксама тыя ж самыя аўтары, да, якія былі на прадмове. Ізраільская аўтарка, рускамоўная, украінскага паходжання, Лінор Гаралік, вось была там выкінутая з праграмы па патрабаванню украінскага боку. Obecnie te relacje jakby ukraińsko-rosyjskiej sfery literackiej są bardzo skomplikowane. Wystarczy wspomnieć jakby skandal, który całkiem niedawno się odbył w Estonii. Izraelska autorka pisząca po rosyjsku, pochodzenia ukraińskiego, Linor Goralik, została usunięta z programu festiwalu literackiego w Estonii na wyraźne żądanie pisarzy ukraińskich. І асабіста я не лічу гэта поспехам украінскага боку. Я лічу, што гэта ўсё ж такі больш эмацыйныя рэакцыі, чым патрэбная палітыка ў гэты момант. Бо тыя аўтары, з якімі змагаюцца вось украінцы зараз, гэта аўтары, якія самі дысідэнты ў сабе на радзіме, займаюць часта вельмі выразную антываенную праўкраінскую пазіцыю. Я не бачу неабходнасці вось гэтай барацьбы супраць іх. Да, ёсць куды больш моцныя ворагі, з якімі трэба змагацца. Ja osobiście w ogóle nie uważam tego za sukces strony ukraińskiej, lecz za taką reakcję emocjonalną, bardziej niż w jakikolwiek sposób użyteczną z punktu widzenia politycznego, ponieważ ci, z którymi walczy strona ukraińska, to są pisarze, którzy są dysydentami w swoim kraju, którzy mają bardzo określoną i wyraźne stanowisko antywojenne. І вось як ілюстрацыя зноў-такі да таго, чаму беларусам у гэтай бойцы трэба займаць такую вельмі ўзважаную пазіцыю. Напрыклад, беларускі літаратар з украінскімі каранямі Алесь Плотка, які выразна тады ў мінулым годзе выступіў на баку украінскіх удзельнікаў у канфлікце з расійскімі аўтарамі каля прадмовы. Ён, напрыклад, сёння, нягледзячы на від на жыхарства, не можа патрапіць у Украіну па палітычных прычынах. І гэта таксама ілюстрацыя таго, што калі мы як бы не разбіраем, да, судзім людзей толькі па пашпарце, то гэта можа прыводзіць нават вельмі да агню па сваіх. І гэта вельмі прыкрыя эпізоды. I dobrą ilustracją tego, dlaczego w tej politycznej, w tej potyczce Białorusini ponoszą klęskę, jest przykład białoruskiego pisarza z ukraińskimi korzeniami, który w tamtym konflikcie, w tamtym roku stanął po stronie pisarzy ukraińskich, a obecnie, pomimo tego, że ma pozwolenie na pobyt, nie może wjechać do Ukrainy. Але, канешне, гэта пытанне складанае. Мы адмыслова ў межах фестываля не хацелі рабіць вось гэтай сегрэгацыі па грамадзянстве. Мы хацелі, каб гэта была прастора вольная ад любых дыскрымінацый па палітычных прычынах. Канешне, ёсць нейкія фільтры, напрыклад, выразная антываенная пазіцыя людзей, ніякіх тут пра дзяржаўных, да, ідэалагічных аўтараў быць не можа, але на будучыню нас все ж таки больш цікавіць зноў-такі не грамадзянства людзей, не
тое, на якой мове яны робяць. Бо многія і беларускія аўтары пішуць па-расійску. І з гэтым ну, нічога не зробіш. Нас больш цікавіць тое, што гэта за людзі, ці яны прэзентуюць сучасную культуру, ці гэта можа быць карысна і цікава для беларусаў сёння. І вось на гэта мы робім галоўны акцэнт і, напэўна, будзем рабіць і надалей. Więc dla nas naszym celem nie jest segregacja uczestników na podstawie ich obywatelstwa, lecz chcemy tworzyć festiwal, który jest wolny od dyskryminacji z powodów politycznych czy z powodu obywatelstwa. Natomiast jedynym kryterium jest stanowisko antywojenne danej osoby, to kim ona jest, kim jest ten autor, czy reprezentuje współczesną kulturę. I na przyszłość właśnie to nie obywatelstwo ani język byłby naszym kryterium przy organizacji festiwalu, bo przecież wśród białoruskich twórców też jest wielu pisarzy piszących w języku rosyjskim. Czyli de facto bierzecie pod uwagę, że nie będzie w ogóle segmentu ukraińskiego, tak? Я не магу выключыць тое, што украінскія аўтары могуць зноў заняць пазіцыю не удзелу ва ўсіх там мерапрыемствах, дзе ёсць хоць нейкі расійскі след. Але зноў-такі гэта, на наш погляд, все ж такі выбар і пазіцыя кожнага канкрэтнага аўтара. І мы пры камунікацыі з усімі ўдзельнікамі спрабуем знаходзіць нейкія кампрамісы. Калі у гэтым годзе гэтага таксама не атрымаецца, магчыма, не будзе там ні расійскіх, ні украінскіх аўтараў. Мы не ведаем яшчэ, мы праграмы не складалі, камунікацыі яшчэ папярэднія не праводзілі. Выключаць гэта мы не можам, да? Але зноў-такі для нас не задача стварыць пляцоўку там украінска-расійскага дыялога ці украінска-беларуска-расійскага дыялога. Гэта для нас наогул ну, такая вельмі зараз другарадная нейкая справа. Для нас важна развіваць беларускую культуру. Беларускую культуру ва ўсёй яе шматстайнасці і ў магчымым культурным дыялогу. Мы не можам зараз сказаць, што беларуская культура можа існаваць па-за кантэкстам дыялогу з культурай польскай, украінскай, літоўскай, расійскай, нават грузінскай, як аказалася. Да? І таму мы не хацелі бы, каб мы самі сабе зараз стваралі нейкую, ну не ведаю, аўтацэнзуру, да? З кім беларуская культура можа быць разам, з кім не можа быць разам, бо культура застаецца нават тады, калі палітыкі сходзяць, ну, вар'яцеюць, скажем так. Dlatego nie mogę tutaj niczego wykluczyć, ponieważ nie możemy zakładać, że w tym roku ukraińscy pisarze, twórcy być może znów nie będą chcieli brać udziału w wydarzeniach z jakimś rosyjskim tłem, rosyjskim śladem, więc zakładamy, że jest to po prostu wybór każdego uczestnika. W naszej komunikacji będziemy starać się o kompromisy. Być może nie będzie w ogóle żadnych rosyjskich ani ukraińskich twórców, ale to się dopiero okaże. Nie chcemy tworzyć jakiejś platformy dialogu ukraińsko-rosyjskiego, lecz to jest sprawa drugorzędna. Naszym zadaniem jest rozwijać przede wszystkim kulturę białoruską w całej jej różnorodności i w dialogu, bo zakładamy, że może być ten dialog, istnieć dialog kultury białoruskiej z różnymi kulturami i nie chcemy tutaj stawiać sobie sami jakiejś autocenzury i ograniczać się w jakikolwiek sposób, no ale to się dopiero okaże. Krótkie do pana pytanie. Czy pańskie książki, oczywiście po białorusku, ma pan możliwość wystawienia ich na jakichś targach książki w Polsce i gdzieś w Europie? Albo i poza Europą?
my sprzedajemy książki przede wszystkim przez Allegro i tam jest możliwość też dostawy książek tam w poszczególne kraje europejskie i dużo takich zamówień jest i z Hiszpanii, i z Irlandii, i ze Szwecji, i z Czech, i bardzo dużo z Litwy. My uczestniczyli na targach książki w kwietniu w Białymstoku. Za 2 tygodnie będziemy uczestniczyć w targach książki w Warszawie, w Pałacu Kultury i Nauki. Będzie taki specjalny pawilion wydawców białoruskich. No, ja chciałbym tutaj stronę polską podziękować za wsparcie tej inicjatywy. Także no, robimy wszystko, żeby książka białoruska była reprezentowana. I ja myślę, że w ciągu dalszym my zdążymy zrobić tak, żeby ta dostawa była i na inne kontynenty, i do Ameryki. Bardzo duże zapotrzebowanie. To wszystko kwestia czasu. We Frankfurcie nad Menem? We Frankfurcie nad Menem to jest największy targ w Europie. No ale tam się sprzedaje prawa głównie. Na to pan Paweł lepiej odpowie. Тут якраз наконт франкфуртскай выставы вось гэта адзін з праектаў, якім зараз займаецца новапаўсталы інстытут кнігі. Гэта беларускі стэнд на франкфуртскім кірмашы кніжным. І спадзяемся, атрымаецца яго зрабіць у гэтым годзе як незалежны беларускі стэнд кніжны. Але пытанне ў чым? Пытанне не ў тым, каб проста беларускія кнігі па-беларуску стаялі дзесьці на выставах. Акрамя беларусаў іх наўрад ці хто купіць. Пытанне ў тым, каб гэтыя кніжкі былі прэзентаваныя перад сусветнымі выдаўцамі, каб яны зацікавілись беларускімі кнігамі і захацелі іх перакладаць на нямецкую, ангельскую, польскую і іншыя мовы. І гэта прапагандавала бы беларускую культуру ў свеце. Tak, targi książki we Frankfurcie i niezależne białoruskie stoisko na tych targach to jest jeden z projektów nowo powstałego Instytutu Książki. Mamy nadzieję, że już w tym roku uda się zorganizować takie stoisko jako niezależne, osobne stoisko książki białoruskiej. Natomiast naszym zadaniem i najważniejszą sprawą jest to, żeby te książki nie tylko były kupowane przez Białorusinów, lecz prezentowane światowym wydawcom z całego świata, żeby kupowali prawa do tych książek i chcieli je tłumaczyć i sprzedawać w swoich krajach. Dziękuję. Bardzo Państwu dziękuję. Kibicujemy naszym gościom. Niech książka białoruska rośnie w siłę. Życzę bardzo rozwoju oferty e-bookowej i audiobookowej, bo myślę, że to jest ogromna szansa. Instytutowi Książki życzę profesjonalnego katalogu na targi frankfurskie, bo to może się okazać ważniejsze od stoiska, z tego co wiem, z własnego doświadczenia. No i tych pasów transmisyjnych do świata, czyli dobrych autorów, wybitnych twórców i dobrych, oddanych czytelników. Pana doświadczenia pokazują, że warto budować ofertę dla młodego pokolenia Białorusinów. I jeśli mogłabym coś radzić, to bardzo bym Panu kibicowała, gdyby Pan postawił na budowę oferty dla dzieci i młodzieży białoruskich. Bo to jest ogromna szansa. Wierzymy w to, że koniec tej rusyfikacji i de facto panowania rosyjskiego w różnej formie, czy ekonomicznej, czy kulturowej, czy też
politycznej w Białorusi się skończy, ale będzie pięknie, jak elity białoruskie będą do tego przygotowane. Dziękuję bardzo. А я со свайго боку хочу падзякаваць маёй перакладчыцы, фактычна эксклюзіўнай перакладчыцы мастацкай літаратуры з беларускай на польскую мовы Яна Бернатович. Och, nie jest łatwo.